Prestatyn heb ennill yn uwch gyngrair Cymru ers tachwedd y 19 pan giro nhw Caerfyrddin fan hyn o 2 gol I ddim. Cummins. Jones yn gwneud yn dda. Ac yna'r cyffyrddiad dros y bar. Luke Bowen oedd y gosa ati. Y ddau chwaraewr newydd yn cyfuno. Jones yn croesi a Bowen a'i drod chwith ond dros y bar. Green ar Caerfyrddin at Sermon. Noah Edwards yn troi yn gelfydd yng nghanol ca. Chwilio am y bas ymlaen, dim cam sefyll tro hwn yn erbyn Mar. A mae Thomas oddi ar ei linell. A mae Mar yn codi'r bêl dros I benne. A mae'r bêl yn adlamu dros y bar ac heibio'r postyn. Mor anlwcus Ben Mar. Yn codi'r bêl dros ben y gol geidwad. Ond mor agos I roi Prestatyn ar y blaen. Stevens ar Caerfyrddin. Cyfle I groesi. O'r cyffyrddiad yr arbediad ar gol gan Michael Parker yn rhoi Prestatyn ar y blaen. Y croesiad yn creu pob mathau o drafferthion yn y cwrt bach. A Michael Parker yn y fan ar lle I rwydo I drydydd gol o'r tymor. Sermon a Vincent lan o'r cefn. Sermon sy'n codi. Morgan yn cyrraedd y bêl yn gyntaf, yn gosod y bêl nôl. Lewis. Vincent ar peniad lawr ac mae'n nghefn y rwyd. Pwy gafodd y cyffyrddiad ola? Mae Luke Bowen. Mae Luke Bowen yn cam sefyll. Drama yma ar y wain dew. A oedd y bêl yn mynd I gefn y rwyd beth bynnag. Yn sicr oedd Dave Vincent ddim yn cam sefyll. Morgan yn derbyn y bêl yn ôl. Un o gyfle gan Lewis i'w lledu ddi yn oedi. Y bas ymlaen tuag at Jones! Ac mae mewn! Ond na, mae yna lawio tro hwn yn erbyn Mark Jones. Ond o'n i'n meddwl yn iawn bod y blaenwr wedi dod â Caerfyrddin yn gyfartal. Dim gol I Bowen, dim gol I Mark Jones. A Caerfyrddin yn parhau ar ei holi. Clayton Green yn creu lle I groesi. Mae'n groesi a dad y postyn pella. Mark Jones oedd yn disgwyl amdani, mae'n cael ei giro yn yr awyr. Ond y bêl yn cael ei hadennill gan Cummings. Unwaith eto mewn i'r canol. Ansicrwydd. O'Kelly yn croesi! Ac mae mewn o'r diwedd. A pwy sy'n hawlio'r gol tro hwn? Efe Liam Thomas. Fe sy'n derbyn llongyfarchiadau I gyd chwaraewyr. A mae Caerfyrddin wedi dod yn gyfartal. Hanner ffordd trwy'r ail hanner. O'Kelly digon o leo I flaen. O'Kelly mewn at drad. Bowen, mae wedi parhau a'i rediad. Mae dau yn disgwyl yn y canol am y croesiad. O'Kelly parhau I fynd. O'Kelly at y postyn pella. Cyfle fan hyn I Jones ac yna I Morgan. Heibio'r postyn gan Kerry Morgan. Mae dyn yn synhwyro yn y 10 munud ola yma. Os yna gyfle yn mynd I ddod I Gaerfyrddin, mae rhaid iddyn nhw I gymryd Dyma yw I dyfodol nhw yn uwch gyngrair Cymru yn fy marn I. A dyma'r bêl ymlaen at Liam Thomas. Mae Jones oddi ar ei linell. Ac mae mewn gan Luke Bowen. A mae Bowen wedi rhoi Caerfyrddin ar y blaen. Y bêl yn cael ei chwarae ymlaen tuag at Liam Thomas I ergyd mynd tuag at y gol. Ond yna'r blaenwr Luke Bowen yn rhoi Caerfyrddin ar y blaen. Bêl yn cael ei ffenio yn ôl, dyma Jones. Jones sy'n cyrraedd y bêl na gynta. A mae Jones yn rhoi Caerfyrddin ar y blaen o 2 gol I 1. Mark Jones yn rhwydo yn ei gêm gynta I Gaerfyrddin. Ers ail ymuno, mae'n rhaid nawr bod y pwyntiau'n saff I dîm Mark Hazelwood. Mae'n pwysig iawn I ennill y gêm. Gwarad teg I pobl sy'n redeg y clwb fan hyn. Mae lot o pobl yn disgwyl ni I derbyn y ffaith. Ar y gwaelod y cynraia, does dim uchelgais I aros mewn y cynraia. Ac yn y blaen, eis I caderydd ac y bod ac dweud, wel, mae rhaid I ni yn sgorio 20 gols dros y geimau, 10 geimau nesaf. A mae rhaid I fi yn awyddo Mark Jones, Luke Bowen ac yn y blaen. Yn chwarae teg I bod. Yn canu y tad gyda fi I awyddo Mark Jones a Luke Bowen. Mae tîm yn wedi chwarae'n dda, ond
pwysica ydy peryglis iawn yn yr ymosod dros y game heddiw, ond chwarae teg i Luke wedi sgorio, Mark Jones wedi sgorio, Liam Thomas yn peryglis iawn, ond gawn ni weld wedi sgorio 4 gol wythnos diwetha, Cwpan Cymru a 3 gol heddiw. Ond mae hyderus yn da iawn mewn y gafan nawr, mae chwaraewyr yn edrych ymlaen y game nesaf, gawn ni weld. I couldn't ask for any more from my lads today. For 60 minutes we were fantastic until we went in front, and then we had a 10-15 minute spell of making the odd mistake, and unfortunately that's where their goals come from. Dim ond un game, dim ond 3 points. Mae tîm yn ddim ar y gwaelod nawr, dwi'n meddwl. Prestatyn, Aberystwyth wedi colli. Gawn ni weld, mae 9 gemau sy'n weddill, a dwi'n meddwl mae rhaid i ni yn ennill 6 ohonyn nhw i aros mewn y cynrhaul. Gawn ni weld. It's disappointing, but there's loads of positives today. The boy, it's a young group. We've lost a lot of experienced people at the club, key people, from Neil to players, but they were fantastic for me today. And obviously we'll prepare for next week, where there's another cup final against Barry.